Hai guys, jangan lupa ya tonton, like, komen, dan subscribe-nya. Kalau enggak, gua jambak bulu mata lu. Lumayan. Ada bisnis lagi hari ini. Ini lumayan. Kemarin ada yang nawarin 1 kali 2 tanah. Gua samperin, ternyata tanah kuburan. Kita sama isi-isinya, wah, pocong-pocongan lagi. Aduh. Buset dah ini orang. Kemarin ada lagi yang nawarin. Terus gua liatin tanah liat ternyata. Terus tanah liat tuh gua liatin lagi, dia malah pergi. Aduh, si gua lama mikirin tanah mah. Ih, Bang Gojek tuh, pantas bangir. Temannya habis jual tanah tuh. Balik ke Dalida. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buset. Tahu gue kadal gua lagi ngitung duit datang. Emang gua mau bantuin. Lu bantuin ngapain lu ngitungin? Di sini pakai lidah gua. Oh, biasa pakai lidah buaya biar ada lengket-lengketnya. Set dah, wasawi. Gua kadalin ngajak lu. Bang, lu jangan bawa Mumun. Kangen akan lockdown. Lah, si Mumun yang demplon, yang kayak bonteng Jepang, yang kalau jalan pada goyang semua. Hah? Ya. Lah, buset. Lah iya. Lah iya, Dok. Temuin gua apa sama dia? Kan kangen banget gua itu sama dia. Santai, tenang-tenang aja. Tapi ada syaratnya. Tuh bocah pakai ada syaratnya kayak masuk SD aja lu pakai syarat. Bang, lu kencing aja bayar, Bang. Masa mau ketemu cewek gratis? Hah? Yaudah, syaratnya apaan? Kasih gua 1 juta. Lah buset, bocah 1 juta, culas banget. Jangan 1 juta lah, 7,5 aja ya. Bang, bang, 200 dah. Buset dah bocah, 200. Gope aja ya, gope. Bang, satu lagi syaratnya, Bang. Kita teman muka manggil ya. Di lockdown, Bang, pemali, Bang. Oke, oke, sip. Udah nih. Nih, 500.000. Kasih, Bang, ya. Iya, anak kadal cepet banget kalau ngeliat duit. Fuh. Gua minta 200, kasih gope. Ahai, abang nggak ngeri. Iya, makan. Nih, ngomong-ngomong kayak orang bego ini ngerokok kagak ngopi kagak nongkrong lu kalah sama Grab lu sama Gojek. Habis duit gua nih Bang Cemen kali ini ada bisnis. Pelit. Kok punya duit otak mulu, game mulu sih, lu udah tua bukan mikirin anak lu. Mangsa siapa kek? Cari aja kali ya, biar enak ya. Bodoh, Bre. Iya, mampus. Bener kan? Iya, iya. Mana lu, Dok? Mumun. Lu ngapain mau ke rumah Mumun? Mumun gacoan gue. Gue suruh sama Bang Ojak. Lu ngapain disuruh rojak mau-mau aja lu? Kemarin lu gue suruh beli gado-gado ada aja alasan lu, ah. Oh, lu tadi gua ngeliat lu masukin apaan tuh ke kantong Kagak ada, kemarin. tak, kagak ada, tak. Ah, speak mulu lu. Gua tahu, Dok, lu disuruh rojak pasti ada duitnya. Si rojak kan juragan tanah. Lu disuruh rojak mau aja ya, mentang-mentang ada duitnya. Lu hargain gua di sini sebagai bos. Bang, bos Bang katanya, Bang. Bos duitnya juga kagak. Ya lu nggak inget kemarin KTP lu? Siapa yang ngurusin di kelurahan kalau bukan gua? Lu hitung-hitungan sama gua. Kagak, kalau sangkut ikutan karena nih si Dodo nih, dia megang duit disuruh rojak. Keluarin dah cepetan sekarang. Keluarin. Gua nggak mau tahu, keluarin, keluarin cepetan. Tahu semua, Ki. Udah lu diem-diem aja. Lu disuruh rojak kan? Urusan rojak sama mumun itu urusan gua. Tenang-tenang aja Nih, lu. goceng buat lu beli kotak cukup. Sono pergi, Sono lu. Bau badan lu bau, gua tembus. Lu apaan lagi? Itu kan duit itu namanya itu. Tuh gocap, Gua. 15.000. Orang tua jangan banyak-banyak. Elah. Pamali, pamali, pamali. Ini kita ngopi nih. Jajan dong, jajan. Bang, Eh, beliin gua apaan sih? jangan nyuruh orang tua, songong lu biar kata bos jangan nyuruh orang tua dong. Lu tumben bener lu. Ya udah sini gue yang jalan aja. Tumben bener dia nih. Gua Good Day, cappuccino. Gua kopi biasa. Samain lu dah semua Enggak, enggak, kopi. gue es. Mari Mas, mari Mas. Buset, lu kayak bocah, goblok. Ya, Kopi apa? Panas. Terserah dah nih, kerupuk kulitnya masuk sukro tuh. Udah. Udah jangan banyak-banyak jajan mulu ah. Apaan lagi sih? Apaan, apaan? Ya iya bener. Ngapain ikut lu diem sih? Lu beli kopi lu jaga base camp udah diem. Buset, pikiran cewek nih orang yang satu nih kita kagak pernah diajak, Bang. Ada yang lupa nih. Si Dodo ya masalahnya, Nah. disuruh sama Rojak bakal nemuin Mumun. Iya. Terus gimana nih? Gue samperin Ogi lagi deh ya. Iya, Lu diem-diem sini, jangan kemana-mana ya. Iya, tenang aja, tenang. Bosku. Bentar, bosku. Heh, bosku, bosku, bentar. Apaan sih lu baska bosku, baska bosku? Antum lupa antum. Apaan lagi kayak itu? Masalah perkaranya si Dodo disuruh Rojak bakal nemuin si Mumun, antum lupa pasti. La haula wala quwata illa billah. Iya ya. Dalam agama Islam nih ya, amanat harus disampaikan. Apabila Lu tidak, udah nggak usah ceramah, nggak usah ceramah. Ya, terus gimana urusannya nih? Nih, ini gua tambahin. Nih, tuh, 80.000. Bakal apaan? Si Rojak temuin aja sama si Lilis. Set, tar dulu, Lilis yang mana nih? Lilis yang empoknya si Fitri. Empoknya si Fitri, Iya. Fitri yang gagah tuh cewek Iya juga. kan lu pernah berantem sama lu gara-gara butang layangan. Buset, itu kan dia kan yang adiknya ya, si Lilis itu. Kayaknya emang ketuker itu dia. Emang ketuker, emang Terus gua temuin nih. Lu temuin. Jangan gua dah. Udah lu jangan banyak ngomong apa. Ilah lu disuruhnya males amat sih. Beli bos, bener dah. Ah, lu ribet. Pokoknya gua mau ketemu Mumun tadi keburu pergi. Nyunyun mau Bang kemana? Ogi. Mau pergi, Bang. Kita mau ke Kemana? mall. Ngapain? Tali kutang copot. Mau ganti? Lah iya mau dianterin nggak? Boleh. Itu rupanya megang duit banyak Lah banget. duit mah ada. Bener mau dianterin? Ih, mau dong Bang. Gini, nah ayo. Banyak banget. Lah iya tadi kita makan bakso aci. Bila asmaraku lahir merenggut nafas di jiwa, itu dia yang hadirkan cinta, menebar kelam rasa. Dapatkah ku memeluk yang bintang di surga, warna yang jadi karya. Lah suara gue ngapa jadi kayak Kang Charlie ya? Gila gua. Ini gitar boleh nemu di pinggir jalan. Mana panas banget lagi dah ah. Teh, teh, teh. Bikinin gua kopi ngapa teh? Lu sama Ade begitu pisan lu. Teh, teh, bayangin kok gua yang paling cakep botol. Wah, ada si empok tuh. Bikinin gua kopi. Nah, samperin ah. Siapa tahu dapatlah kopi-kopi mah. Assalamualaikum. Oh, Waalaikumsalam. Lah iya bocah ya. Sini sini masuk. asik banget lu main gitar kayaknya. Yoi. Dari mana lu? Biasa, Po. Ya Diri diri di sini diri. Duduk. Diri. Berdiri sama rendah sama bae lu. Lalu Gimana gimana kabur? kabar. Oh, kabar. Biasaan emang gua bingung. Gue biasa kabur. Lu kaburan-kaburan mulu, tahuan. Dari mbok gua. Tumben lu. Main kemari. Apa lu tumben-tumbenan lu? Ah, gua tahu lu numpang ngopi lu ya. Ah, lu tahu sendiri pan gua kayak gimana. Wah, ada telepon nih. Telepon. Bodo amat pegang nih, Bang. Halo, Assalamualaikum. Iya, Bang, apa, Bang? Lah iya bocah. Wah, bener-bener tuh bocah yang pada songong itu. Belum aja gue gede-gedein tuh. Iya, belum aja gue tarikin rambutnya tuh alas depan belakang. Iya, belum aja gue tendang-tendangin. Iya, siap-siap gue meluncur sono. Ya udah tunggu aja, Bang. Oke, ya. Oke, siap. Siap, tenang aja. Iya. Iya, ya udah. Waalaikumsalam. Duh, sorry ya. Gue tinggal dulu. Ini mau kemana lu? Bocah mau songong emang. Apa? Lah, ribut sama kampung seberang. Iya, tawuran mulu. Lah, belum aja gue ketik. Ya, gue tinggal dulu ya. Bentar dulu urusan gua gimana kopi ini? Ah, Kopi. Ya udah tenang aja tuh. Kok gue lagi bikin kopi buat gua. Lu tunggu-tunggu sini aja tenang ya. Ah, gua mau ditinggalin baik. Gua cabut duluan ya. Udah, Bang, hati-hati. Ah, gila. Ah, Waalaikumsalam. Aduh, gua mah pengen numpang ngopi di mari ditinggalin. Duh, perawan ribet banget segala minta kopi. Coba minta susu. Nih, rumahnya. Ini rumahnya? Iya, rumah Cing Lilis nih. Iya bener itu. Itu laki cewek sih bang. Laki, orang badan aja kayak orang penguin begitu. Lihat aja itu. Tuh, rambutnya tuh. Lu lihat aja. Samperin kagak nih? Iya, coba. Samperin. Ayo. Assalamualaikum, ahli kubur. Waalaikumsalam. Numpang berarti kalau ke rumah ini. Misi, Om, Mas. Pak, Duh, elah. Bang, ini pengen ngomong main ini. Sama yang mana? Yang mana yang ini? Ini mah cekek. Salah. Celilis. Ah, Celilis namanya. Ada apa sih, Bang? Ini, ya, saya pengen Apa? Ya Allah, Bang. Bang. Apa? Ya, Pok, ini ada apa? Ya, ini kita itu, Pok, disuruh nemuin Bang Rojak. Tuh di saungnya Polina. Iya, tuh ngapain? Tangan itu. Kagak tahu, ono. Pok, dandan yang rapi nih ya. Ah, Tungguin sama Bang Rojak. Bang, Udah, temenin, Iya, temenin. udah begitu aja ya. Kong, Ini udah. temenin, temenin. Ngeri Bang, maksud asal Bang. Udah, ya, ada yang pergi. Tolong, Bang, ada setan ngolong nggak, Bang? Setan ngolong nggak, Bang? Lu bener-bener pok. Cek, Apaan sih? Iya. Kebiasaan banget kalau ada orang baru lu mah centil banget. Dibiarin, di. Itu kan cakep. Ih, duduk. Iya, lu ah. Gak boleh bisa ngeliat gue seneng sih. Ah, iya. Ya ampun, kenapa sih? Lu lagi ya. Iya, Bang. Mampus. Cuci pakai tanah kuburan itu. Bang Jaka, Lilis mau pergi dulu ya. Lilis mau nemuin Bang Rojak. Bang Jaka diem-diem di sini. Ya. Ilah. Udah tangan kebiasaan. Ya udah Bang pergi, Jaka jangan pergi. kemana-mana ya. Pergi dah, pergi. Ya, tapi jangan kemana-mana. Iya. Udah ilah lagi. Udah, suruh. Iya, udah, pergi. Ah, ilah. Bentar. Lah iya bocah dua-duanya pergi. Lah udah kayak satpam gua jagain sama orang. Aduh. Si Dodo gua suruh tungguin di pos itu. Bayangin si Mumun gimana ya, gua kangen banget lagi. Gue lupa, iya. Kata si Dodo, gue kudu jaga jarak. Dan gue nggak boleh madep-madepan. Udah gue madep sini bae lah. Sip. Itu dia Bang Rojak. Udah gregetan. Ih, Bang Rojak. Bang Rojak. Ini Mumun datang nih, Bang. Bang Rojak, katanya kangen sama Mumun. Masih dong mukanya. Lagi ya Allah, kok mimpi apa ya? Allah. Lu makan tuh getuk lindri. Ini kepar kabur sih. Nggak tahu apa. Aku bidadari paling cantik di kampung ini. Action. Ada mana beli? Action. Bantuin ngapain lu ngitungin? Gue nggak bilang. Action. Action. Ih, kok pada kabur sih? Nggak tahu apa kalau aku cantik.